El chavo jugaba con Kiko. Esa tarde habían decidido jugar a los penales, usando la pelota de Kiko, que cuidaba como si fuera de oro. Ahora me toca a mí ser el portero, gritó el chavo, colocándose frente a la pared con los brazos extendidos. Pero tú ya atajaste 2 veces, exclamó Kiko. De pronto, el sonido del portón abriéndose interrumpió el juego. Los dos giraron la cabeza hacia el pasillo, y entonces la vieron. Una figura familiar con ojos vivaces y una sonrisa maliciosa. ¿Malicha?, preguntó Kiko, sorprendido. ¿Tú no te habías mudado hace tiempo?, agregó el chavo, frotándose un ojo con incredulidad. Malicha dio unos pasos al frente, con la misma actitud desafiante de siempre. Sí, me mudé. Pero no vivo tan lejos, y mi mamá me dio permiso para venir. Los extrañaba. El chavo y Kiko se miraron entre sí. A pesar de la sorpresa, una sonrisa se dibujó en sus rostros. «Qué bueno que volviste», exclamó el chavo. «Sí», añadió Kiko. «Aunque ahora tienes que volver a respetar que mi pelota es solo mía». Rieron un poco, y pronto los tres comenzaron a jugar como si nunca se hubieran separado. Todo parecía tan normal. Hasta que Malicha susurró algo al oído del chavo. ¿Ves ese balde de agua que está junto a la escalera? Vamos a mojar a Kiko. El chavo dudó un poco, pero luego sonrió con picardía. Entre risas y pasos silenciosos, tomaron el balde. En un abrir y cerrar de ojos, el agua cayó justo encima de Kiko, empapándolo de pies a cabeza. «Mamá», gritó Kiko, corriendo a su casa con los brazos extendidos y la pelota olvidada. El chavo y Malicha me mojaron. Y con agua fría. El chavo y Malicha soltaron una carcajada al unísono. Eso fue muy divertido, dijo el chavo, sujetándose el estómago de tanto reír. Te lo dije, respondió Malicha, limpiándose una lágrima de risa. Pero entonces, el ambiente cambió por un momento. Malicha lo miró de forma distinta, con una ternura que nunca antes había mostrado. Se acercó lentamente, sin dejar de sonreír. Chavo, dijo con voz suave. ¿Qué pasa?, dijo el chavo, ladeando la cabeza con curiosidad. Sin decir nada más, Malicha lo abrazó, envolviéndolo con sus brazos delgados. El chavo, sorprendido, se quedó quieto por unos segundos antes de apartarla suavemente. ¿Y eso por qué?, preguntó, desconcertado. Malicha bajó un poco la mirada, con las mejillas sonrojadas. ¿Por qué? De verdad te extrañé, chavo. Entonces volvió a abrazarlo, esta vez con más fuerza. El chavo, algo tímido, le devolvió el abrazo lentamente. Ambos se quedaron así por un momento, rodeados por el silencio del patio y el eco lejano de Kiko quejándose con doña Florinda. Y pasaron apenas unos segundos desde aquel abrazo, cuando una silueta se asomó por la ventana de la casa de don Ramón. Ojos curiosos, lentes ligeramente empañados y un gesto de sorpresa. Era la Chilindrina. Había presenciado todo desde su cuarto, y al ver a su prima abrazando al chavo, no pudo contenerse. En un impulso, salió corriendo de la casa y llegó justo donde estaban ellos, separando a ambos de un tirón. ¿Qué están haciendo ustedes dos?, preguntó con el ceño fruncido, mirando especialmente al chavo. Malicha, sin perder su sonrisa, saludó con naturalidad. Hola, Chilindrina. Solo estaba abrazando al chavo. Lo extrañé mucho y quería demostrarle mi cariño. Además, se ve muy lindo. El chavo, un poco confundido por el comentario, sonrió con inocencia. Y eso que no me he bañado, dijo, rascándose la cabeza. Pero la Chilindrina, al escuchar las palabras de su prima, cambió por completo su expresión. Frunció más el rostro, con los ojos casi al borde de llenarse de lágrimas, aunque trató de disimularlo con enojo. No hagas eso, Malicha, le dijo tajante. Y tú tampoco, chavo. No la dejes que te abrace así. Sin esperar respuesta, dio media vuelta y se metió de nuevo en su casa, cerrando la puerta con fuerza. Malicha y el chavo se miraron, desconcertados. ¿Le pasó algo a la Chilindrina?, preguntó Malicha, aún sorprendida. No sé. Nunca había actuado así, respondió el chavo, rascándose la cabeza otra vez. Después de unos segundos de silencio incómodo, Malicha le sonrió al chavo y trató de cambiar el ambiente. Bueno. ¿Y si vamos a jugar tú y yo? ¿Al escondite, tal vez? El chavo asintió con entusiasmo, olvidando por un momento el mal rato.
Sí. Pero yo me escondo primero. Ambos salieron corriendo hacia el otro patio, riendo como niños que solo buscan divertirse. Sin embargo, en la casa de don Ramón, las cosas eran distintas. La Chilindrina estaba sentada en su cama, con los brazos cruzados y el ceño fruncido. Miraba al suelo, murmurando para sí misma. Odio cuando Malicha se le acerca así al chavo. No tiene derecho a abrazarlo como si fuera suyo. Su rostro enrojeció de enojo, pero en cuestión de segundos, ese enojo se fue transformando en algo más profundo. Sus labios temblaron un poco, y su mirada, antes furiosa, ahora parecía triste. ¿Por qué el chavo sí la abrazó a ella? ¿Y a mí no? Susurró con voz quebrada. Siempre que lo intento, él me empuja. ¿Qué tiene ella que no tenga yo? Entonces, sin poder evitarlo, sus recuerdos comenzaron a invadir su mente. Los juegos en el patio, las veces que defendió al chavo de los regaños, las veces que se enojó por celos, y también las veces que sintió algo distinto por él. Poco a poco, una lágrima cayó por su mejilla. Luego otra. Y otra más. No quiero que mi papá me escuche, murmuró, limpiándose los ojos con la manga de su suéter. Pero me duele. En silencio, y sin nadie que la viera, la Chilindrina se dejó caer sobre su cama, abrazando su almohada mientras las lágrimas seguían saliendo. Solo el sonido lejano de las risas de Malicha y el chavo en el otro patio rompía el silencio. Después de eso, pasaron los días, y Malicha seguía visitando la vecindad con regularidad. Su presencia se volvió cada vez más común, como si nunca se hubiese ido. Reía, jugaba, corría y hacía travesuras como antes, solo que ahora, había algo distinto. Algo en ella que no estaba antes. Aunque compartía momentos con Kiko y la Chilindrina, Malicha solía buscar siempre estar cerca del chavo. No importaba si jugaban al avioncito, al escondite o simplemente se sentaban a hablar. De alguna manera, Malicha terminaba junto a él, abrazándolo, tomándole la mano o mirándolo como si aquel niño descuidado y torpe fuera la cosa más importante del mundo. Para el chavo, todo eso era raro. Pero no le molestaba. Al contrario, pensaba que Malicha solo lo extrañaba mucho después de tanto tiempo sin verse. Así que cada abrazo, cada palabra dulce y cada risa compartida la aceptaba sin pensarlo mucho. Después de todo, para él, era bonito que alguien lo quisiera tanto. Pero la Chilindrina. Ella no lo veía igual. Día tras día, su incomodidad crecía. Al principio trataba de estar siempre con ellos, interrumpir las conversaciones, cambiar el juego, o simplemente interponerse entre Malicha y el chavo. Sin embargo, eso rara vez funcionaba. Malicha era hábil para esquivar, para volver a acercarse. Como si cada movimiento de ella estuviera cuidadosamente planeado para robar la atención del chavo. Y aunque la Chilindrina lo intentaba todo, había ocasiones en las que simplemente no podía hacer nada. Solo observaba desde lejos, escondida detrás de la puerta de su casa, desde el barril o fingiendo buscar algo en el suelo, mientras veía una escena repetida. Malicha abrazando al chavo, diciéndole lo mucho que lo quiere, mientras él respondía con su típica risa nerviosa o con algún comentario ingenuo. Y una tarde, la Chilindrina no aguantó más. Se quedó en el pasillo de la vecindad, sentada contra la pared, abrazando sus rodillas. ¿Por qué el chavo es así?, se preguntó en voz baja. ¿Por qué la deja que lo abrace tanto? ¿Y a mí no? Los ojos le comenzaron a brillar de tristeza, pero no quiso llorar otra vez. No. No frente a nadie. Miró al suelo, sintiéndose invisible. Como si el cariño que había intentado construir con el chavo durante tanto tiempo se desvaneciera, desplazado por la risa fácil de su prima, por su mirada dulce y sus gestos espontáneos. Él es mi amigo. Siempre lo fue, murmuró con los dientes apretados. ¿Por qué no se da cuenta? Desde el fondo del patio, Malicha y el chavo jugaban con un lazo. Las risas se oían como ecos lejanos, pero para la Chilindrina eran agujas que se clavaban poco a poco en el corazón. Ese día, decidió no salir a jugar más. Ni al día siguiente. Ni al siguiente. Y cuando don Ramón le preguntó si le pasaba algo, ella solo respondió: estoy cansada, papito. Pero por dentro, algo crecía. Una mezcla de tristeza, celos y una confusión que no sabía cómo controlar.
Y mientras tanto, en el otro patio, Malicha seguía acercándose cada vez más al chavo, como si ya nada pudiera detenerla. Y así siguieron los días. Malicha continuaba mostrándole cariño al chavo con esa dulzura que la caracterizaba, aunque en el fondo, algo en ella comenzaba a inquietarse. Sin embargo, todo cambió un día, cuando nuevas vecinas llegaron a la vecindad. Una mujer elegante y llamativa, llamada Gloria, apareció con su sobrina. Una niña de moño rosa, vestido impecable y sonrisa tímida. Su nombre era Patty. Ambas llegaron buscando un departamento, y como si el destino lo hubiese planeado, lo encontraron justo en ese lugar donde las risas infantiles y los secretos susurrados formaban parte del aire. Mientras descargaban sus cosas, Patty fue a conocer a los niños. En el patio estaban Kiko, el chavo, Malicha y, un poco más alejada, la Chilindrina, que había salido apenas se enteró de la llegada de la nueva vecina. Y ahí ocurrió lo inevitable. Cuando los ojos del chavo se cruzaron con los de Patty, su expresión cambió. Una sonrisa boba se le dibujó en el rostro, los cachetes se le sonrojaron, y por un momento, pareció olvidar el resto del mundo. La Chilindrina lo notó de inmediato. Esa mirada, esa sonrisa. Nunca se la había dedicado a ella. Pero Malicha no lo notó. Al menos no al principio. Después de eso, los días pasaron, y la presencia de Patty se volvió constante. El chavo y Kiko competían todo el tiempo por su atención. Se empujaban, le regalaban flores, hacían piruetas torpes, todo con tal de hacerla reír. Y Patty, con su voz suave y sus ojos brillantes, los trataba con dulzura, como si disfrutara de esa disputa inocente. Fue entonces cuando Malicha empezó a darse cuenta. El chavo ya no se sentaba con ella como antes. Ya no reía tanto con sus chistes, ni se dejaba abrazar. Cada vez que Patty aparecía, él corría hacia ella, dejándola atrás. Al principio, Malicha solo sintió tristeza. Una tristeza silenciosa, parecida a la que había visto en los ojos de la Chilindrina semanas atrás. Pero luego, empezó a sentir algo más. Una punzada oscura en su pecho. Un pensamiento que no quiso aceptar al principio, pero que poco a poco se hacía más claro. Si Patty desapareciera, el chavo volvería a estar conmigo. La idea era absurda. ¿O no? La Chilindrina, por su parte, solo observaba. Desde su casa, desde las esquinas, desde las sombras del patio. Ya no intentaba competir, ni interrumpir, ni siquiera acercarse. Solo veía cómo el chavo, día tras día, se perdía más en los ojos de Patty. Y eso dolía. Mucho más que cuando Malicha lo abrazaba. Porque ahora, el chavo no solo sonreía. Ahora suspiraba. Y mientras una niña lloraba en silencio, la otra comenzaba a escuchar una voz interior que susurraba cosas que antes nunca habría imaginado. Después de eso, pasaron los días, y Patty parecía cada vez más interesada en el chavo. Ya no se trataba solo de miradas o sonrisas. Ella buscaba estar con él, hablarle, reírse de todo lo que decía, e incluso tomarlo del brazo con dulzura. Y eso, Malicha lo notaba. Día tras día, su paciencia se desvanecía como arena entre los dedos. Su mente solo murmuraba ideas sueltas, como sombras entre pensamientos inocentes. Pero luego, esas ideas crecieron. Se volvieron más claras. Más firmes. Patty debe desaparecer. Y luego. Lo decidió. Yo lo haré. Con mis propias manos. Aquel día llegó como cualquier otro. Parecía una mañana tranquila en la vecindad, pero algo en el aire era distinto. Los adultos no estaban. Don Ramón había salido temprano a buscar trabajo, doña Florinda y doña Clotilde fueron juntas al mercado, y Gloria fue a visitar a una amiga. La vecindad estaba en silencio. Demasiado silencio. En el segundo patio, Patty conversaba con el chavo. Él estaba feliz, aunque con ese nerviosismo torpe que lo hacía hablar sin pensar. Patty reía, y el momento parecía inocente, casi perfecto. Hasta que ella apareció. Malicha. Caminaba con pasos suaves, lentos, pero firmes. En su mano, oculto bajo su vestido, llevaba un cuchillo de cocina. Su mirada ya no era la misma de antes. Era vacía. Decidida. Peligrosa. Y entonces, sucedió. Sin decir una palabra, Malicha se lanzó sobre Patty y la apuñaló por la espalda. Patty gritó con un alarido que cortó el aire, un grito que retumbó en las paredes de la vecindad.
Pero Malicha no se detuvo. 1, 2, 3 veces más. Hasta que Patty cayó al suelo, ensangrentada, sin vida. El chavo, paralizado, solo pudo ver todo. Su rostro se desfiguró del miedo. Quiso gritar, correr. Pero no pudo. El terror se apoderó de él al punto que su cuerpo se tensó completamente, su mirada se clavó en la nada. Y la garrotera lo venció. Malicha se acercó lentamente a él, con el cuchillo aún en la mano, ensangrentado. Su voz, suave y temblorosa, sonó como un susurro enfermo. Tú eres solo mío, chavo. De nadie más. Fue entonces cuando dos figuras aparecieron en el segundo patio, alertadas por el grito. La Chilindrina y Kiko. Ambos se quedaron inmóviles al ver la escena. Patty en el suelo, el chavo en garrotera, y Malicha de pie, con el cuchillo empapado en sangre, mirándolos como si no entendiera por qué estaban ahí. ¿Qué hiciste, Malicha?, gritó Kiko, con los ojos abiertos como platos. La Chilindrina solo pudo retroceder, con las manos temblorosas, mirando el cuerpo de Patty. Y luego al chavo. Y luego a su prima, que poco a poco comenzaba a sonreír. Una sonrisa rota. Una sonrisa vacía. Y entonces, el aire se volvió más denso en el segundo patio. La Chilindrina, paralizada por el terror, solo podía ver cómo Malicha la miraba con los ojos vacíos, con el cuchillo aún goteando sangre. Y entonces, Malicha habló con una calma que solo hacía todo más aterrador. No creas que no me doy cuenta, querida prima. Sé que tú también amabas al chavo. Y tú también debes morir. Porque el chavo es solo mío. En un segundo, Malicha se abalanzó sobre la Chilindrina, con el cuchillo en mano. La Chilindrina no pudo moverse. Sus piernas temblaban. Solo cerró los ojos, esperando el golpe final. Pero nunca llegó. No. Gritó Kiko mientras se lanzaba sobre Malicha. Logró empujarla antes de que el cuchillo tocara a la Chilindrina. Kiko forcejeaba con todas sus fuerzas, tratando de quitarle el arma, mientras Malicha lo atacaba con desesperación, intentando clavársela a toda costa. Ve por ayuda, Chilindrina. Rápido. Gritó él con voz desgarrada. La Chilindrina, temblando, reaccionó al fin. Se levantó como pudo y salió corriendo hacia la entrada de la vecindad, gritando desesperada. Ayuda. Alguien ayúdenos. Quieren matar a Kiko. Y justo entonces, como si el destino hubiera escuchado su ruego, llegaron don Ramón, doña Clotilde y doña Florinda. Don Ramón no esperó explicaciones. Al ver la expresión de pánico en su hija, corrió al segundo patio. Y cuando llegó, lo vio. Kiko estaba en el suelo, forcejeando con Malicha, que estaba encima de él con el cuchillo en alto, lista para apuñalarlo. No puede ser. Rugió don Ramón. Con rapidez y fuerza, sujetó a Malicha por los brazos, la levantó del suelo y le arrebató el cuchillo, mientras ella gritaba con furia. Suéltame. Suéltame. Él es mío. Todos me estorban. Kiko rodó por el suelo, jadeando, con la ropa rasgada y las manos llenas de sangre, aunque por suerte, era sangre ajena. Doña Clotilde y doña Florinda llegaron justo después y se cubrieron la boca al ver la escena. Patty yacía sin vida sobre los ladrillos del patio, el chavo seguía inmóvil con la garrotera, y Malicha gritaba enloquecida en los brazos de don Ramón. ¿Qué pasó aquí?, gritó doña Clotilde, mientras la Chilindrina señalaba, con lágrimas en los ojos. Fue ella. Fue Malicha. Ella mató a Patty. Sí. Es cierto. Gritó Kiko desde el suelo. Intentó matarme a mí también. Y a la Chilindrina. Malicha miró alrededor, buscando una salida, buscando escapar. Pero ya no había forma. Su cuerpo se rindió, y cayó de rodillas. En su rostro, había una sonrisa rota. Y lágrimas que no entendía por qué caían. Los gritos, el llanto y el miedo llenaron la vecindad como nunca antes. Después de eso, pasaron los días. Y el silencio se volvió costumbre en la vecindad. Malicha fue encerrada por lo que había hecho. Su mirada seguía vacía, perdida en pensamientos oscuros. En su celda, solía murmurar el nombre del chavo. Como si aún lo viera frente a ella. Gloria, devastada por la muerte de su sobrina, decidió irse de la vecindad sin despedirse de nadie. Nadie la culpó. El patio le recordaba demasiado a Patty. A su sonrisa, a su voz, y al grito final que nunca olvidaría.
El chavo, por su parte, pasó varios días en completo silencio. Ya no pedía tortas de jamón, ya no jugaba, ya no reía. Se sentaba solo en un rincón, como si el mundo ya no fuera suyo. Pero en medio de esa tristeza, hubo dos personas que no lo dejaron solo. La Chilindrina y Kiko. La Chilindrina fue quien más lo apoyó. Le llevaba dulces, se sentaba a su lado sin decir nada. Solo acompañándolo. Kiko, aunque algo torpe, también intentaba hacerlo reír, aunque fuera con una caída o una palabra graciosa. Y así, con el tiempo. El chavo volvió a sonreír. No como antes, claro. Nunca como antes. Pero volvió a correr, volvió a jugar, volvió a ser un niño. Don Ramón, en lo profundo de su corazón, no podía dejar de lamentarse. Malicha era su ahijada, una niña que había querido. Y ahora estaba perdida, consumida por una obsesión que nadie vio venir. ¿En qué momento se rompió todo? Se preguntaba a sí mismo cada noche. Y aunque la culpa lo carcomía, también sentía alivio. Alivio de haberla detenido. Antes de que la tragedia fuera más grande. El patio siguió siendo testigo de risas, juegos y gritos. Pero algo en él había cambiado para siempre. Una sombra quedó marcada en sus paredes, una historia que nadie se atrevía a contar en voz alta, pero que todos recordaban en silencio. Y así, terminó todo. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te algo.